สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพี่แจนนะคะจาก NCEA Study และพี่โอค่ะ NCEA Study ค่ะตัว NCEA Study ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาไลฟ์คุยกันนะครับกับ St. John's College โรงเรียนชายล้วนนะครับชื่อดังเลยที่อยู่ในเมืองแฮมิลตันนะครับค่ะวันนี้เรานะคะโชคดีมากเลยค่ะที่คุณครูค่ะไลฟ์กับเราตรงนะคะตอนนี้เลยค่ะจากนิวซีแลนด์นะคะเดี๋ยวเราจะได้มารู้จักกันค่ะกับโรงเรียนชายล้วนนะคะระดับมัธยมศึกษาแบบกึ่งเอกชนกึ่งรัฐบาลในเมืองที่กำลังเติบโตสุดๆตอนนี้นะคะใหญ่เป็นอันดับ4ของนิวซีแลนด์ก็คือเมืองแฮมิลตันนั่นเองค่ะห่างจากโอ๊คแลนด์เพียงชั่วโมงกว่าๆนะคะเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่คุณพ่อคุณแม่และก็น้องๆน่าจะได้มีข้อมูลนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะแล้วก็โรงเรียนนี้มีอะไรดีบ้างเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยนะคะกับคุณครูกันแล้วก็พี่โอเองนะคะได้ไปเยี่ยมชมโรงเรียนแล้วก็ได้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆของที่นั่นมาแล้วนะคะ so please welcome ค่ะ Teacher Edward from St. John's College Hamilton so over to you Edward Hi, nice to meet you. I'm Edward Bach, the Director of International Students at St. John's College, Hamilton. Thank you so much for giving this opportunity and inviting me. I'm really expecting to meet you and then get the proper answer for you. Yeah, thank you. ค่ะ thank you very much ค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้ลองส่งเสียงทักทายกันเข้ามานิดนึงนะคะว่าภาพเสียงชัดเจนดีไหมนะคะอยากจะถามอะไรนะคะหรือมีอะไรนะคะอยากให้พี่ๆช่วยคุยนะคะไม่ว่าจะหน้าไมค์หลังไมค์ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะครับแล้วก็คุณเอ็ดเวิร์ดนะครับก็จะเป็นคนเกาหลีนะครับที่มาดูแลนักเรียนอินเตอร์ที่ St. John College ที่นี่นะครับก็ต้องบอกว่าจากประสบการณ์ที่ได้ดีลงานได้เวิร์กกับคุณครูเอ็ดเวิร์ดท่านนี้เนี่ยน่ารักมากใจดีมากช่วยซัพพอร์ตน้องๆนักเรียนทุกอย่างนะครับแล้วก็ในช่วงปิดเทอมซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับเราก็จะมีน้องๆที่จะได้ไปเรียนที่ St. John College ที่นี่ด้วยนะครับโอเคทักทายนะคะคุณนกค่ะสวัสดีค่ะชัดเจนค่ะขอบคุณโอเค so should we start Yes, please. โอเคเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าที่นี่เป็นอย่างไรบ้างค่ะ Come with us, share our waka, and feel our strength and passion. For this is a place beyond the expected, which constantly surprises, with natural beauty, powerful history, and out-of-this-world experiences. Always far from the ordinary, this is a magical region of villages to play, relax, connect, and explore in. Here, our kaitiaki runs deep, our mana inspires, and unforgettable discoveries are just around the bend. A welcoming place where our people keep it real and experiences become unreal. This is the mighty Waikato. It's all yours to discover. My name is Leighton Jones, proud head student for St. John's College 2024. I was in year 9. Our first day in, I was definitely a little scared kid. Coming from a pretty small school of only like 100, 150 students, I actually didn't know anyone. And being honest, I actually got declined 3 times. And however, one day a spot opened up, they called my mum and I took the opportunity straight away. So yeah, it's pretty surreal. When I first met the teachers were scary. Everything was scary in year 9. Meeting the teachers, there were some big teachers. It was very heartwarming and it just made me feel very welcome to be here at St. John's. Welcome, young men of St. John's College. My name is Mr. Shane Tong, proud principal of St. John's College. This morning you enter as boys who have come from as many as 40 different schools.
Some of you will be the only boy who's come from that school. And I know that is daunting and I know you were nervous. I knew absolutely nobody. I was one of those kids that were like sort of scared to talk to my peers. Yeah, I was real nervous. Mr. Tong talking about what are the expectations of us at this school. We're no longer individuals, we're a group, we're a team, we're family. Today, as you walk under this gateway, this waharoa, which has St. John at the top here, you become a St. John's man. You become a Johnny's boy, a Maris man, and one of us. Like the connectedness between all the boys here at St. John's, and straight away they sort of just gave me that sense of belonging. Ever since I felt like a Johnny's boy, it's been pretty surreal here. I choose to came to St. John's because coming from a Catholic school, I really like the values that was instilled to me. Now for us, school it's a transition point between childhood and adulthood. We're a Catholic school. The big thing that we talk about here is being a Maris man. A Maris man is a man of faith, integrity and service. So that faith part of our school is very important to us. Have a higher goal on what I want to do. I'm passionate about the arts, the visual arts and the performing arts, collaborating with the music. An example of this was show quest that we did. Drama, okay? Now drama in the school is exploding. We have seen quite a lot of success that is moving from strength to strength. Everything we do should be evidence-based. If we're teaching young men in our classrooms, we shouldn't be doing something because it feels good. We should be doing something because the evidence says it works. Yeah, being at St. John's, I feel like I've definitely been academically pushed to do my best. So I'm one of those kids that will pick sports over being in a classroom any day. However, I still take my academics pretty seriously, just try and make my parents proud. We currently have 25 different sporting codes. As a part of that, hopefully they learn a bit about themselves. They build some self-confidence, a bit of resilience and perseverance. We do game sense. This is not teaching just skills, but why we play the game the way we play it, how they can be more effective and actually win games. We had the opportunity to come to South Africa. Yes, I had the opportunity of leading the haka, opening up the World Klawa tournament, which is the biggest schoolboy rugby tournament in South Africa. And I had the opportunity of leading the haka, as well as all the boys doing it in front of lots of people. There is a lot of mana behind an all-boys school haka. So we spend the first few months learning the St. John's College haka. Biking, rock climbing, abseiling. We want to teach them those things as we think that they're skills that transfer into any workplace. No matter what you want to do for a career when you leave this place, those are skills that are going to help you. And you begin your journey with me for the next 5 years. Your journey from being a boy into being a fine young man. And that is what we offer at St. John's College. With those opportunities come responsibilities, young men. Responsibilities on all of us. To be men of faith, integrity, knowing what to do and doing the right thing, and being men of service, looking after each other. That's what it is to be a St. John's man. Yeah, going from a puny year 9 to now where I am today, I feel that I've grown a lot as a person. I feel like that I've matured throughout my time here at St. John's. And this school experience is what shaped me to become who I am today. I feel like I've been more confident in how I respond. I feel I've been more active in groups and meeting new people, and I just feel more happy to be who I am today. I was just pulled into this. I didn't have the choice of where to go, so I was just pulled into the St. John's College. But I think now, after these 5 years, I would love to choose to be here. Go out into the real world, you'll feel the pressure a lot. So yeah, St. John's has really taught me just to stay calm in those moments and stuff like that, as well as just gotta be authentic, gotta be yourself out there. No point faking it. Hello, welcome back. Wow, very good. Yeah, I wish I can be in the Waikato region and help it again. That's beautiful places. Yeah, the second video, the student leaders
and then they show how nervous from the first days, and then how become a fine young man finally, and then the big boy is very successful. He can be next New Zealand Prime Minister. Yeah, we all believe he will be to that. Yeah. Wow, very nice. Yeah. ค่ะก็จากที่เราชมกันไปนะคะวิดีโอมีทั้งภาพของเมืองนะคะหรือย่านที่เราตั้งอยู่ที่โรงเรียนตั้งอยู่นะคะซึ่งพี่จันพี่โอได้ไปย่านนี้แล้วก็ไปหลายครั้งด้วยนะคะก็ประทับใจเนาะในทุกครั้งมีสถานที่เที่ยวที่สวยงามนะคะแล้วก็เหมาะกับการศึกษามากๆแล้วก็ที่คุณครูบอกค่ะในวิดีโอของโรงเรียนนะคะได้เล่าถึงนักเรียนคนหนึ่งที่ตั้งแต่แรกที่เขาเข้ามาด้วยความแบบกังวลว่าเรียนจะไหวไหมยังไงนะคะจนเขาได้เติบโตขึ้นมาซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นที่ภูมิใจของโรงเรียนด้วยนะคะซึ่งจากที่เราได้สัมผัสเนี่ยก็พบว่าน้องๆที่ไปเรียนที่นั่นนะคะก็จะเติบโตแบบเข้มแข็ง Thank you Edward. Okay, thank you, Jane. Let me introduce myself. I'm Edward Park, the Director of International Students at St. John's College, Hamilton. Nice to meet you. Next slide, please. ค่ะโอเค Yeah, please. Hi Edward. Yes. Hi, we welcome all students from all around the world. Though we are Catholic schools, but we do not give any limitation to receive international students. Currently, we have around 45 international students with us. There is none of them are Catholic. So all are different religions. Majority of students do not have any religion, but we are okay to embrace them. So we welcome every international student, and then we support them, and then try to build a good man to be a fine young man someday. Next slide, please. The St. John's College was established in 1961. Before that, we were one of the biggest colleges in New Zealand. There were 6 schools combined together, kind of Sacred Heart for girls, and then Marian's Catholic School, St. Joseph, and then St. Columbus School, and St. John's College were one school. So 1961, we separated to different schools. So we started to build our new campus in the hilltop, just near the Waikato University, and started to receive the students from 1962. So that is our history. And then we educate from year 9 to year 13. The age is from year 13, age of 13 to 18 years old. So we have a very strong point. We have a clear annual plan how to learn our academic program and also social programs. We provide a very positive and exclusive school culture. So we treated all our students as brothers, like a family. That is our biggest strength. Thank you. Next slide, please. So why choose St. John's College? So we have a true proven record of NCEA success. We are very high NCEA pass rate. And also we provide a very safe and green environment. So we are just a neighbor of Waikato University, and even Waikato University use our ground. We have 2 big green fields for rugby and soccer, cricket, and other team sports. And also we have a tennis court and cricket court with us. We also have 2 indoor gyms for the physical education training, and also we host national judo competition and other kinds of community programs with us.
We also have a high school that connected with the other sister schools. So we have combined the program like music combined the program, also performance and drama combined the programs. So this one opens more doors for the intern students to taste those experience. Also, we provide a model UN program, also debating programs. So in this way, international students to be one of our family members, not the outsiders. So we provide very small ESOL classes, normally consist of around 10 students, between 10 to 15, but normally 10 students. We have two types of programs. If the students really need to improve English, then we give a full-time ESOL program. That means they have 4 periods a week. Otherwise, they will get half of the ESOL program. The other all time, they choose the mainstream the programs. So they will study other domestic students in here. This gives good feelings for the international students. Thank you. And the next slide, please. Okay, Yeah. could I please excuse me? Just maybe talk briefly for the few slides that you have taught. Thank you so much. That's interesting information นะคะในโรงเรียนนี้นะคะเดี๋ยวพี่แจงขออนุญาตบอกคร่าวๆนะคะว่าโรงเรียนนี้ก่อตั้งมานานแล้วเลยนะคะตั้งแต่1961นะคะซึ่งโรงเรียนเองเนี่ยเป็นโรงเรียนของแคทอลิกนะคะแต่ว่านักเรียนที่มาเรียนไม่ได้จำเป็นนะคะว่าจะต้องนับถือแคทอลิกนะคะก็นักเรียนต่างชาติในจำนวนของ45คนนะคะน้องๆเนี่ยก็ไม่ได้นับถือแคทอลิกนะคะแต่ว่าสามารถที่จะเบลนนะคะเข้ากับโรงเรียนนี้ได้อย่างดีเพราะว่าด้วยนโยบายหรือว่าคอนเซปต์ของโรงเรียนเองนะคะก็จะพยายามพัฒนาน้องๆนักเรียนนะคะให้เติบโตนะคะขึ้นมาเป็นผู้ชายนะคะที่มีทั้งเรื่องของความเก่งนะคะแล้วก็เรื่องของความเป็นพี่น้องนะคะที่ช่วยเหลือกันในโรงเรียนด้วยค่ะตัวโรงเรียนเองนะคะมีชื่อเสียงในเรื่องของวิชาการนะคะหลักสูตรของ NCEA ของเขาเนี่ยได้คะแนนที่สูงค่ะแล้วก็ถ้าใครนะคะชอบในเรื่องของกีฬาแล้วก็พื้นที่ใหญ่ๆนะคะมีสนามกีฬาที่เยอะมากนะคะแล้วก็รวมถึงยิมนะคะทั้งอินดอร์ทั้งเอาท์ดอร์เนี่ยใครชอบกีฬาที่นี่มีหลากหลายชนิดมากนะคะก็ข้อดีนะคะมีหลายอย่างเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นในแง่ของนักเรียนต่างชาติแบบเราที่จะไปเรียนนะคะจะมีวิชาภาษาอังกฤษที่เรียกว่า ESO นะคะที่นั่นที่คลาสจะค่อนข้างเล็กค่ะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถพัฒนาภาษาอังกฤษไปได้เร็วนะคะสามารถที่จะเรียนได้อย่างเข้าใจกับเพื่อนๆด้วยค่ะพี่โอมีอะไรเสริมไหมคะก็จะบอกว่ามีคำถามจากทางบ้านมานะครับถ้าผู้ปกครองอยากไปอยู่กับลูกด้วยโรงเรียนช่วยหาที่พักให้ได้ไหมแล้วก็ตัวเมืองเงียบเหงาไปไหมนะครับจริงๆแล้วพี่โอไปบ่อยนะฮะแฮมิลตันแต่ก็เดี๋ยวมาฟังจากเอ็ดเวิร์ดดีกว่าว่าเป็นยังไงเอ็ดเวิร์ด there's a question from a parents asking about if they want to send their child to study at your school and the father or mother would like to stay and look after the boy while studying in New Zealand, will you be able to help finding accommodation for the parents as well? Wow, that's very tricky. Finding accommodation is not easy matters. Oh, I do not have any experience. But maybe we can help. It depends on their requirements. If they want to rent a house, it will be very hard. But if they want to find a flat, then yeah, I can give directions and then they check. And then if they like it, then I can meet them and then get contract. It may possible, but other countries like Chinese mothers and fathers just come to here and then stay motel or hotel for a month, or just hire Airbnb, and then they check the locations and then their environment, and then find rent home or platting homes. That is
ideal way of finding proper homes. So I suggest that do not rely on the school people. Just come and check. That is a good way. Yeah, that is a good way. right thank you Edward ก็จะบอกว่าจริงแฮมิลตันเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับแล้วก็คุณแม่ท่านเดิมก็จะท่านเดียวกันก็จะถามมาด้วยว่าเมืองเป็นอย่างไรเดี๋ยวตอบคำถามแรกก่อนโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีทาง NCEA เนี่ยเราก็จะมีผู้ปกครองที่ส่งน้องๆไปเรียนที่นิวซีแลนด์นะครับแล้วก็ต้องการจะไปอยู่ดูแลอยู่ด้วยหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่2 option ด้วยกันก็คือออปชันแรกอาจจะอยู่โฮมสเตย์เดียวกันกับน้องแต่ก็ต้องดูว่าโฮมสเตย์นั้นเนี่ยเขาสามารถรับผู้ใหญ่ได้ด้วยหรือเปล่านะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรและอีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นลักษณะที่ว่าคุณพ่อหรือคุณแม่ไปเช่าบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าแฟลตต่างๆอยู่ที่นู่นนะครับแล้วก็แต่คุณเอ็ดเวิร์ดก็แนะนำว่าจริงๆอาจจะบุ๊กโรงแรมมาก่อนมาดูก่อนว่าชอบย่านไหนอะไรอย่างไรแล้วก็ค่อยทำเรื่องถ้าเราได้ที่พักเราเจอบ้านที่เราถูกใจแล้วก็ค่อยทำเรื่องเช่าต่อระยะยาวนะครับเราก็จะมีผู้ปกครองที่ไปลักษณะแบบนี้หลายครอบครัวอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ยินดีแนะนำได้นะครับส่วนตัวเมืองแฮมิลตันเนี่ยเนื่องจากว่าพี่โอไปบ่อยนะครับก็จะบอกได้เลยว่าเป็นเมืองที่ไม่ได้เงียบเหงาจนเกินไปแต่มีทุกสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมให้ทุกๆอย่างนะในเมืองจะมีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆหลายห้างเลยเด็กๆก็ไทยจะรู้จักกันดีเดอะเบสอะไรเนี่ยครับก็จะมีห้างมีฟู้ดคอร์ทมีอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับรวมถึงว่าเซนต์จอห์นอยู่ในโลเคชันที่ดีมากๆเป็นโลเคชันที่พักอาศัยที่ดีมากๆนะครับไปที่นู่นก็ปลอดภัยเด็กๆเฟรนลี่มากๆเลยครับ Okay thank you Edward okay and there's another question May I add a bit? Yes. St. John's is a very small school, and then we do not approach the international student recruitment. We approach this is a kind of globalization. So for that reason, we do not have a big staff in here. We only have a couple of staffs for internationals. So it's very hard to put other efforts for kind of finding, renting home, those things, because I have only 3 staffs. So the 3 staff have not full-time staff, only part-time staff. So that is my limitation. Please excuse me for not finding the renting home. No worries Edward and NCEA Study Sam and I are here to help everyone too because we experience the area and may give the advice too. That's fantastic. Right. Thank you, Jen. Yeah. And another question, do you accept like short-term students? Of course, you do. Yeah. We accept the short-term students as long as we have the homestay capacity, and then the minimum requirement is 4 weeks. Yeah, but sometimes we can't accept group students coming, but individual students with the parents are always welcomed. All right. Okay. Thank you, Edward. นะครับแล้วก็สำหรับคำถามจากทางบ้านว่าเซนต์จอห์นรับนักเรียนระยะสั้นไหมก็ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้รับกรุ๊ปรับอะไรต่างๆนะครับแต่ก็ถ้าเกิดไปเรียนเดียวๆเนี่ยก็สามารถไปได้แล้วยกตัวอย่างเช่นปิดเทอมที่กำลังจะถึงนี้นะครับมีนาเมษาพฤษภาที่กำลังถึงนี้เนี่ยเราก็จะมีน้องๆนักเรียนไทยไปเรียนที่ย่านแอเรียแฮมิลตันออกแลนด์แฮมิลตันแคมบริดจ์ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็น้องๆก็จะกระจายกันไปเรียนตามโรงเรียนต่างๆตอนนี้ก็จะมีเห็นคุณแม่น้อง JK แวะเข้ามานะครับ JK ก็จะไปเรียนที่เซนต์จอห์นคอลเลจช่วงปิดเทอมนี้เป็นระยะเวลา8สัปดาห์แล้วเราบินกลางเดือนมีนาแล้วก็กลับมาก่อนโรงเรียนไทยเปิดเทอมประมาณ10พฤษภาคมเขาอยู่8สัปดาห์ที่นู่นนะครับคุณแม่ฟ้ามีคำถามอะไรถามได้นะครับครับ Okay so thank you Ed I can't hear you. Yeah. Can I move on? Okay, thank you. Yeah, St. John's College has 4 mottos: motivated, organized, respectable, and excellence. Among them, the
respectable is really important. We respect each other, student to student, and the student to teacher, teacher to teachers. So this respectableness embrace our familyhood. Next slide, please. Yeah, I'd like to introduce the Waikato Hamilton. Yeah, Hamilton is the biggest city in Waikato region. So Hamilton is the fourth largest city in New Zealand, and we have the longest river called the Waikato River. It started from Taupo. You can see lush green area. There you can see the Taupo. The Waikato River started from the Taupo River. Taupo Lake is such a big lake. The size is as same as the Singapore, and you can do many activities there. And then also we have beautiful Hamilton Gardens, and then other small gardens all across Hamilton, Waikato. We believe there is over 160 parks and sports arenas across Waikato, Hamilton. Next one, please. And also we have a very famous tourism attractions. So the biggest one is I think Hobbiton, and next one is Waitomo Glowworm Caves. But there is only two things, and then we having a Hot Balloon Festival. This is the New Zealand only one Hot Balloon Festival held in Hamilton. Also, we have a beautiful Mount Pirongia. If you have a chance to climb up, there are beautiful huts. If you stay there, you can feel the tranquilness and beautiful sunset in there. So we have numerous good things in here. So 2024 and 2025, Hamilton were chosen the most visited places. So we beat Queenstown. So this is the biggest kind of tourism destination, because we are surrounded by nice cities like Rotorua and Taupo. Also, now we have some problems with the neighbor. There is a landslide. I do not want to mention that one, but we have many good things nearby us. Next slide, please. Okay, hang on, Edward. Talking about Waikato region นะครับเมืองที่แฮมิลตันอยู่เนี่ยเขาจะแบ่งจัดสรรในนิวซีแลนด์จะเป็น region ตรงแฮมิลตันเนี่ยจะอยู่ที่ region ที่เรียกว่า Waikato นะครับแล้วก็เมื่อกี้จะเห็นจากสไลด์นะครับก็จะเป็นตั้งแต่เมืองเทาโปไล่ขึ้นมาเลยนะครับเป็นสีเข้มๆในสไลด์ที่คุณเอ็นเวิร์ดโชว์ก็จะเป็นลักษณะของเมืองของ region Waikato และแฮมิลตันเองเนี่ยก็จากสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับก็เราก็จะเห็นว่าเป็นเมืองที่มีกิจกรรมมากมายหลากหลายนะครับไม่ใช่ธรรมชาติอย่างเดียวจะในเรื่องของแสงสีก็มีให้น้องๆได้ทำกันเช่นกันนะครับมีห้างสรรพสินค้าต่างๆที่ได้เคยเล่าไปแล้วนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไทยที่รู้จักกันดีดังไปทั่วโลกก็ฮอปปิตันเนาะหมู่บ้านฮอปปิตันนะครับก็จะถ่ายทำที่นี่นะครับแล้วก็จะมีฮอตแอร์บอลลูนเป็นกิจกรรมหลักๆเลยของโซนนี้นะครับกิจกรรมคายักอะไรต่างๆก็มีให้ค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมืองไวกาโตเป็นเมืองที่เขาเรียกว่ามีครบทุกอย่างนะครับไม่เงียบจนเกินไปมีแสงสีมีสีสันผสมผสานกับธรรมชาตินะครับก็มีครบทุกอย่างครับน่าอยู่นะคะโอเคค่ะ so next please St. John's College pursued not only academic excellence, but also we pursue the cultural and the sporting activities. So our students are kind of armed by the academic excellence and then also social skills. And also we encourage them to develop their hobbies and kind of their personal preferences, something like chess or fishing and other sport areas. For this, we provide good student support service. Every morning, we announce the school notice, then ask to students taste and check
about what kinds of clubs opening, what kinds of free tutorial opening, those things. This is our student support. Also, we provide the NCEA, the mock test and preparation tutorials. And for international students, their start point is the CAR exams, the competency test that is open the door for NCEA exam attending. So we provide a free tutorial for math for our students for lunchtime and afternoon schools. In this way, we always support to international students and alongside with the local students. Next slide, please. St. John's Club, we have around 63 clubs, and then among them, you can taste rowing, hockey, rugby, choir, and basketball, futsal, soccer. Just the name on it, then we can give an information for those things. These clubs and sports are open anybody. And then these are also seasonal sports. Yes, summer sports is normally term 4 and term 1. And the winter sports is term 2 and term 3 because of the weather changes. It's a rainy season is a winter sports. And then the dry season we call summer sports. Thank you. Next slide, please. I slightly mentioned about the learning sport and NCEA study sport. That is that. And also we support international students through ISOL class. So ISOL teacher, she is Mrs. Magnarama, and then she teaches ISOL. At the same time, she guides how to prepare the NCEA exams. Yeah, next slide, please. St. John's has faculties. We have different faculties, and then each faculties use their own buildings. For example, art buildings use a P block, and then these art block are normally combined with other technology classes like woodwork, electronic, and then also cookery, and then mechanical engineering and design, and then horticultural programs. They use P block. And the mathematics and the IT department use R block, R building, and then there are so many different IT related and mathematics and science related programs. And also we have the C block called that is called the English department. But the English is related with the history, social studies, religious studies. They use one building, so all students easily find where their classroom is. Also, we have the physical education and Maori educational facilities. We have 2 indoor gyms and then Maori Ward. That is we call S&M block. So students never lost their directions and they enjoy the kind of professionally organized buildings for the special educations. We also have the tertiary education program with us that is including the aviation, piloting program. That is not full program, but we can give a chance to taste of that. That is free. We will organize for them. Also, you can see the cookery program. It is combined with the WinTech, the Polytech program. So students can get a certain credit. We also have an automotives program with Fairfield Automotives and other tertiary providers. And then students can get the workplace experience and also get a credit. We have so many different programs with the tertiary institutions. So that is our one. And please, next slide. Okay. Thank you very much. So I'd like to talk briefly. โอเคสำหรับในแง่ของการเรียน
ชมรมกีฬาคือต้องบอกว่าที่นี่มีเยอะมากๆนะคะใครมีลูกชายหรือว่าน้องผู้ชายคนไหนสนใจโรงเรียนนะคะที่นี่มีให้เลือกมากถึง63ชมรมนะคะแล้วก็ในเรื่องของกีฬาก็คือมีเยอะมากๆเช่นเดียวกันด้วยนะคะนอกเหนือไปจากในเรื่องของกีฬานะคะมันจะมีฤดูด้วยนะคะถ้าเทอม4เทอม1เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น summer sport นะคะแล้วก็เทอม2เทอม3ก็จะเป็น winter sport นะคะเพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนอยากเล่นกีฬาอะไรสนใจอะไรถามพี่ๆเข้ามาได้นะคะเราประสานงานให้ได้ค่ะว่าน้องๆจะเข้าเทอมไหนช่วงไหนจะได้เล่นกีฬาอะไรเป็นต้นนะคะในส่วนของวิชาการค่ะที่นี่นะคะก็เรียกว่ามี NCEA คะแนนที่ค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าเขาให้ความสำคัญแล้วก็มีการซัพพอร์ตที่ดีค่ะในแง่ของ NCEA มีการให้ทดลองสอบอะไรพวกนี้ด้วยนะคะซึ่งพี่แจ๋ว่ามันดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าน้องๆจะได้เตรียมตัวแล้วก็ไม่พลาดในการเก็บเครดิตซึ่งสำคัญมากๆในแต่ละระดับชั้นนะคะในตั้งแต่ level 1 2 3นั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว facility หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกห้องเรียนต่างๆนะคะจากที่เห็นในภาพนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะจริงๆแล้วเนี่ยห้องเรียนหรือว่าอาคารเรียนเขามีอยู่แบ่งเป็นสัดส่วนนะคะอย่างเช่นในเรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเนี่ยค่ะก็จะมีทั้งเรื่องของIT ดีไซน์ต่างๆนะคะคุกเกอรี่การทำอาหารนะคะหรือว่างานไม้งานเหล็กเป็นต้นค่ะแล้วก็ในส่วนของการทำแลบวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไรพวกนี้ค่ะเขาก็จะมีแยกเป็นอาคารออกไปอีกเช่นกันนอกเหนือไปจากเรื่องของพวกกีฬาหรือว่าโซนวัฒนธรรมอย่างเช่นเมารีนะคะหรือว่าวัฒนธรรมต่างชาติเป็นต้นค่ะในส่วนของการเรียนที่มันบียอนหรือว่ามันเหนือไปกว่าการเรียนทั่วๆไปที่นี่ก็เรียกว่ามีความโดดเด่นค่ะจากที่ได้ยินก็คือประทับใจมากนะเพราะว่าเขาจะมีทั้งเรื่องของ aviation นะคะการบินนะคะหรือว่า pilot โปรแกรมพวกนี้เนี่ยถ้าน้องๆคนไหนชอบนะคะที่นี่ก็เหมาะเลยค่ะแล้วก็ในส่วนของด้านทำอาหารจะเห็นว่าน้องๆอะค่ะได้รับการเรียนที่เขาทำความร่วมมือกับสถาบันวินเทคซึ่งเป็นสถาบันที่มันพ้นจากมัธยมไปนะคะเป็นหลักสูตรของพี่ๆที่โตขึ้นไประดับอุดมศึกษาแล้วค่ะแต่ว่าน้องๆของเรามัธยมเนี่ยที่เนี่ยยังได้เรียนแล้วก็ได้เก็บเครดิตด้วยซึ่งอันนี้ดีมากๆนะคะแล้วก็ในส่วนของออโตโมทีฟค่ะน้องคนไหนที่ชอบเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของรถอะไรเงี้ยเนาะค่ะที่นี่ก็เรียกว่าเหมาะมากๆเช่นเดียวกันนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะพี่แจนก็คิดว่าที่อาจารย์เอ็ดเวิร์ดพูดมานะคะน้องๆหลายคนน่าจะตอบโจทย์ของเราเลยเนาะค่ะโอเคพี่โอมีอะไรเสริมไหมคะโอเคคำถามเกี่ยวกับว่ารับระยะสั้น4สัปดาห์ไหมตอนแรกคุณครูเอ็ดเวิร์ดแจ้งมาแล้วนะครับก็4สัปดาห์รับแต่ถ้าเกิดจะให้เป็นประโยชน์ต่อน้องๆมากที่สุดอยากให้ระยะเวลายาวกว่านั้นนะครับอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมีน้องๆไป8สัปดาห์ก็เป็นระยะเวลาที่จะได้ไปลองดูเลยว่าเรียนที่นู่นจริงๆแล้วเป็นอย่างไรได้ประสบการณ์เต็มๆอยู่ที่นู่นเลยจะมีโปรแกรม8สัปดาห์ให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็โฮมสเตย์เป็นยังไงบ้างการดูแลครับค่ะมีคุณแม่ถามมานะคะว่าโฮมสเตย์ดูแลน้องอย่างไรบ้างคะไปโรงเรียนยังไงถ้าน้องไม่สบายไปโรงเรียนจะมีการจัดการอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาถามคุณครูกันค่ะ Hello Edward there's a question about staying in a homestay or like staying in school so if a boy got sick and how will you look after him either at homestay or school I think both, but the starting point, the main care is homestays. So homestay parents recognize if the homestay students are sick, then they check their health condition, and if they feel they need to go to clinic, then they took the clinic center. Yeah, in that way we can take care of the homestay students' well-being. And at school, if the students are sick, then we have the sick bay. And the students come to the sick bay and then try to get the medication first. But if there is a severe cases, then we call to the homestay family to pick them up. Or if the urgent case, one of our staff will take them to the clinic center. That is our way of caring the sick student. Thank you. And we also have the medical insurance, right? So
Yes, so don't worry about the sickness and we will look after well there. Okay, thank you very much นะคะขอบคุณค่ะสำหรับคำถามนะคะคุณครูก็บอกว่าในส่วนของการดูแลนักเรียนกรณีเจ็บไข้ไม่สบายนะคะถ้าอยู่ที่โฮมสเตย์นะคะโฮมสเตย์มัมแดดก็คือผู้ปกครองที่อยู่ที่โฮมสเตย์เนี่ยก็จะเป็นคนดูแลค่ะไม่ว่าจะพาน้องไปหาคุณหมอนะคะในเบื้องต้นนิวซีแลนด์ค่ะน้องๆทุกคนที่ไปจะต้องมีประกันสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็จะคุ้มครองในแง่การไม่สบายค่ะถ้าเกิดว่าน้องไม่สบายอยู่โฮมสเตย์ก็จะพาไปหาคุณหมอนะคะหรือถ้าอยู่ที่โรงเรียนเขาก็จะมีห้องพยาบาลที่เมื่อกี้คุณครูบอกว่า sick day นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะโอเค thank you Edward No worries. Next slide, please. Yeah. We can provide the parent portal. We have two portals. One for the student portal. The portal contains student notice, as I mentioned. It's all school notice on it, and then timetables and the attendance. The parents can check their attendance. Also, the result, including NCEA progress, and then even the internal test, they can check their progress. And then also we provide the reports there. So this is a kind of thorough program to check their sons' progress and then how to study in here. The most important thing is the checking the attendance and the school notice. If the parents access this one, they easily recognized our school provide these kinds of sports and then clubs and then also tutorials. Then they can ask, please join those things. But the parent portal has a limitation. It's almost same as the student portal. So we encourage to our students to share their ID and password. So that is more important things. If the students share their student portal ID and password, then parents can also check their homework and then their assignment and then the teaching materials and everything. So that we call that is a Google Classroom. So I encourage you to check and then get their son's ID and password to check the student portal and then also Google Classroom. That is the ideal way to work together. Yeah, thank you. Yeah, we have a house system. Yeah, today we had the first house assembly, whole house assembly for 2026. And then we will have the athlete day on 26th of February. And then we compete each other. You may know the house system through the movie Harry Potter. So we have the same system. We compete each other between houses, but we are helping inside the house. So we internet students belong to Longkali. The color is golden. So we are the golden team. Last year, we got the second place. So we are aiming this year to be first place. So we want a champion on this year. So this competition starts 26th of February. So I think your two students missed these opportunities, but yeah, there is another program we have. Don't worry about that. Thank you. Next slide, please. So St. John's has a very famous orientation program we called a Great Start. This is 3 days orientation combined with year 9 new students and other new students, including new international students and new staff. For 2 days, we provide various orientation program, including recreation and the learning haka, learning school songs, national anthems, and also they take ID portals, and also they get the school IDs and password to access their student portal and then Google Classroom, and also they can assign their school emails. And then this is a kind of program thoroughly prepared
their new start. And then the third day is focus on international only. So we will guide homestay, how to live homestay in here, and then also how to connect with other students, how to make friends, how to travel. Yeah, and then we guide the pastoral care according to the code of practice 2021. So the last day is for international students. So we will teach them how to choose the pathways, how to do the subject. And also that is the big time if they do not like their chosen subject and how to change their subject, something like that. So this is we called a great start. But we do not have these kinds of big orientation, the late starters, like after this orientation, many students come to term 1 and term 2 and term 3. Then we provide a very small orientation, but nice program for them. Thank you. Next slide. Yeah. We do not have boarding with us, so we provide the homestay accommodation. Long time ago, we have the boarding, but unfortunately, we separated with the different schools. So we need a space for the school buildings. So we demolished the accommodation and built the school campus there. But we provide really good homestays. We get through all first bed over 16 years old family members. And also we visit the homestay home and then check their home environment, also their personalities. After that, we decide the include as our homestay family or not. So we believe our homestays are good. So, and also nationalities are vary. And then Pakeha, the white people, Maori people, Chinese people, and Filipino people, Thailand people, and so on. So there are so many different homestay ethnic groups with us. Thank you. Yeah, this is very important things. We are very small. Only we provide New Zealand the educational qualification called NCEA. The yellow one is our achievement. So you can compare to the national result and then EQI band. EQI band is all the form was the decile system. So currently we do not use a decile in New Zealand, but we use EQI band. So you can compare the NCEA level 1, 2, and 3. So our one is better than the national average, I believe. But please mind, we have so many rural families. They have big farms, kind of dairy farms and other things. Those students normally do not directly enter the university. They work at their farm or other places, and then they choose other program like on-job training program, maybe a couple of years, and then they choose to enter universities. In that way, many students do not sit the NCEA exams, the final exams. So they do not try to meet the UE qualification. But international students need to get the UE qualification. This year we had 3 students to graduate, and among them, 3 students, among the 3 students, 2 students meet the UE qualification, and then they chose very nice university degree programs. One student just missed several credits, and then he went Waikato Pathway Schools Diploma program. So I believe that is very successful because I started recruiting international students from 2024. So we are very small international families with us, but those are very successful. I believe that is 100% successful to enter universities. So the last student, if he completed his diploma in
Then in 2027, he started at Waikato University in second year of bachelor degree. He pursued the international business management at Waikato University. Yeah, thank you. So this is a kind of mayor's welcoming ceremony taken in 2024. That time we hosted many scholarship recipients from Brazil, China, Korea, and also Japan. So yeah, this is my main contact. Luckily, this year, on I think 6th of March, we will have the mayor's welcoming ceremony at the Waikato University. Sam and Jen, please come to join the mayor's welcoming ceremony at Waikato University. Our Haka team will perform at the ceremony. So 2024, we did the same thing. But last year, I and our students can't be there because I traveled overseas. So I can't bring our Haka team there. But luckily, this year I have no travel plan, so I can bring my students there, and then also our Haka team will be there. Okay, that's great. Okay, Yes. we'll be there. ค่ะก็คุณครูเอ็ดเวิร์ดนะคะจะเป็นคุณครูที่ดูแลนักเรียนต่างชาตินะเขาก็จะเป็นคนที่ทำหน้าที่คอยมาเจอคุณพ่อคุณแม่และน้องๆต่างประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะคะเมื่อปีที่แล้วเขาก็มานะคะแล้วก็มีหลายท่านที่ได้เจอด้วยนะคะจากที่คุณครูพูดผ่านมานะเดี๋ยวพี่แจงขออนุญาตนะคะสรุปให้นิดนึงค่ะว่าที่โรงเรียนนี้นะคะเขาจะมี parent portal นะคะให้ผู้ปกครองได้เข้าไปค่ะแล้วก็ดูข้อมูลต่างๆของน้องซึ่งอันนี้สะดวกค่ะเราก็จะได้คลายกังวลไปได้ว่าตอนนี้น้องทำอะไรตารางของน้องเป็นยังไงเรียนวิชาอะไรบ้างผลการเรียนเป็นยังไงด้วยนะคะที่นี่มีระบบ house system หรือว่าคล้ายๆ Harry Potter ค่ะมีบ้าน4บ้านด้วยกันนะเวลาน้องๆเข้าไปค่ะก็จะได้อยู่ใน1ในบ้านต่างๆนะคะก็จะมีการแข่งขันเหมือนกีฬาสีของบ้านเราอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะพอเริ่มเรียนนะคะเริ่มไปเรียนครั้งแรกถ้าใครไปในเทอม1นะคะเขาจะมี Great Start Orientation นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะดีมากๆสำหรับน้องๆที่เริ่มไปนะคะเขาก็จะเตรียมพร้อมน้องๆนะคะในทุกๆเรื่องแล้วก็รวมถึงการเลือกวิชาเรื่องแผนการเรียนต่างๆด้วยนะคะในตัวของที่พักที่เป็นแบบโฮมสเตย์นะคะทางโรงเรียนเองก็จะมีการคัดกรองนะคะตัวโฮมสเตย์นะคะที่จะน้องๆไปอยู่มีการไปเยี่ยมบ้านด้วยค่ะในส่วนของเรื่องวิชาการนะคะเมื่อกี้ที่คุณครูเทียบให้ดูนะคะว่าที่โรงเรียนนี้มีคะแนน NCEA ที่ได้ระดับสูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั่วประเทศค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวด้วยนะคะโอเค thank you Edward No worries, it's my pleasure. Yes, our Haka team invited by the organizer for the mayor's welcoming ceremony and the Waikato University. Yeah, I'm really proud of our Haka team. Next slide, please. And then these photos are kind of snapshot of our sports and other clubs. Yeah, we have a very strong rowing clubs and cricket and rugby and basketball team. These four sports team are very famous among high school competitions. Especially the basketball team is one of the top team in New Zealand. And this year, we will send the cricket and then rugby team to South Africa for exchange program. And the cricket team will depart in March and rugby team will depart in April. So last year, we sent 2 exchange group to China, Beijing and Wenzhou, and one for the Vanuatu scuba diving exchange program. So I'm really proud of making these kinds of exchange program. So next step is Thailand. Yeah. So Jen and I are discussing about the rugby exchange program with the Thailand school. I'm really expecting to happen someday. Yeah, thank you. And the next one is a kind of international students and our school environment. So the first one is our international students meeting with our deputy principal. They can express their feelings and their difficulties. If they have, then they can get some advice or get help
from the deputy principals. We have 4 deputy principals. Yeah, they are all happy to meet internet students. Their doors are always open. So yeah, normally I am the first person to contact internet students, but I do not give any limitation. They visit the deputy principals or me. There is no limitation. Second one is our head boy and our principal welcomes new students, and in that way, the staff and students can take care of our internet students. And the third one is our campus area portals. We have 2 beautiful playgrounds. Though we are very small school in number of students, but we have a really good campus, beautiful campus. Also, the Waikato University is our neighbor, and then we are really developed a good relationship with the Waikato University. So if we need any additional support for internet students, and the Waikato University's international market managers can visit us and then guide us anytime. And then the other one is, this one is the morning tea time or lunch time. Anytime the students can play basketball and other sports with the domestic students. That is our environment. Next one, please. This is our day trip with the international teams. And then the bottom middle is the mayor's welcoming ceremony held in 2024. The other one is our trip to somewhere, Hobbiton, Auckland, and then also the Rotorua. And the last photo is taken the farewell party for the Brazilian government scholarship recipients. So normally we have 20 to 25 students each year, but unfortunately this year we can't host because of Trump. I'm sorry to tell you, the Brazilian economic situation is not so great. So they temporarily stopped the giving scholarships. So I'm so sad about that, but I'm expecting next year we can host again the scholarship recipients from Brazil. These Brazilian students gives good feelings to the international students because their figures looks like the white people, but they are lack of English abilities. Also, they need a special care. So international students, especially from Japan, are willing to help them and they make a good friendship. So I believe the Brazilian student gives good feelings. And another one, last year we have one Vietnamese student. Unfortunately, we didn't have any Thailand student last year. The Vietnamese students shared their history and cultural things with the Brazilian students. So I think next year, if Brazilian students come to us, then they can share Thailand history. Do you know, I was really impressed by Anna and the King, the movie. That was my starting point of thinking. Wow, Thailand is such a good country and a long history. So your Thailand student will be an ambassador for your country to New Zealand. So I'm expecting your student to come. Yeah, next slide, please. Yeah, this is us. Welcome to St. John's stage. Yeah, see you soon. Thank you so much for listening my presentation. Thank you. Wow, that's very nice presentation and the pictures and video really impressed with that. And so, Edward, we got another question from a parent asking about the short-term program. If whether or not they need to wear the school uniform or they can wear the. Yep, there is 2 options. One, they can wear Thailand school uniforms and PE gears if they bring. But the other option, if they wanna get some souvenir, they can get St. John's uniforms, and including the second-hand uniforms. If we have some stocks, then I can
take them to purchase the second-hand uniforms at our student service center. Okay, thank you very much for the answer. ค่ะสำหรับผู้ปกครองนะคะที่ถามมาว่าเด็กนักเรียนระยะสั้นจำเป็นต้องใส่ชุดนักเรียนของโรงเรียนนิวซีแลนด์ไหมนะคะสำหรับระยะสั้นค่ะอันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษนิดนึงนะคะว่ามี2 ออปชันค่ะทางเลือกแรกก็คือใส่ชุดนักเรียนไทยนะคะไม่ต้องไปซื้อใหม่ของเขาก็ได้หรือว่า2ค่ะถ้าอยากได้ชุดนักเรียนนิวซีแลนด์เป็นที่ระลึกของเซนต์จอห์นนะคะก็จะมีทั้งเสื้อผ้ามือ1มือ2นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปลองตัดสินใจได้นะคะเอาชุดนักเรียนไทยไปใส่ก็ได้ค่ะโอเค thank you very much Edward for the It's my pleasure. Yes, and we're really looking forward to having our students at your school soon this year. Yeah, I'm expecting your students coming. Yeah, I'm really excited. ค่ะแล้วก็ต้องบอกทุกคนนะคะว่าพี่แจนเองนะคะก็จะนำทีมน้องๆนะคะที่เป็นช่วงปิดเทอมนี้ค่ะไปเรียนนะคะมัธยมต่างๆนะคะในเขตของทางเหนือของนิวซีแลนด์นะคะนอกเหนือจากนี้เรามีกลุ่มระยะสั้นนะคะทั้งในเมืองแถวๆเมืองหลวงเวลลิงตันนะคะแล้วก็เกาะใต้ด้วยเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไหนสนใจโปรแกรมไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับน้องๆของเราค่ะก็มีส่วนหนึ่งที่จะไปที่ St. John's College นะคะก็เด็กๆก็ตั้งตารอค่ะเพราะว่าจะได้เข้าไปร่วมกับเพื่อนๆนิวซีแลนด์จริงๆค่ะแล้วก็ท่านไหนที่อยากจะได้วิชาอะไรหรือเล่นกีฬาเล่นดนตรีศิลปะอะไรอยู่นะคะก็สามารถที่จะบอกพี่ๆทีมงานให้ประสานกับทางโรงเรียนนะคะแล้วก็เลือกโรงเรียนที่เหมาะสมได้เลยเช่นเดียวกันค่ะโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะจบกันในวันนี้นะคะพี่ทีมงานมีวิดีโอที่พี่โอนะคะของเรานะคะไปเยี่ยมโรงเรียนเซนต์จอห์นแล้วก็คุณครูเอ็ดเวิร์ดได้พาชมด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่เซนต์จอห์นคอลเลจที่แฮมิลตันครับอยู่ตรง Hillcrest Street เดี๋ยววันนี้จะพาชมโรงเรียนกันนะครับเริ่มกันที่รีเซพชันของโรงเรียนเซนต์จอห์นกันเลยครับสวัสดีครับตอนนี้พี่โออยู่ที่เซนต์จอห์นคอลเลจนะครับแล้วก็ข้างๆก็คือมิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดพาร์คนะครับวันนี้มิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดกับพี่โอจะพาเยี่ยมโรงเรียนเซนต์จอห์นคอลเลจกันครับเซนต์จอห์นคอลเลจจะเป็นโรงเรียนชายล้วนตั้งอยู่ในเมืองแฮมิลตันนะครับจะอยู่บน Hillcrest Street ก็เป็นโซนที่พักอาศัยชั้นดีเลยทีเดียวข้างหลังก็จะเป็นสนามนะครับใหญ่มากๆเลยแล้วก็จะเป็นสนามรักบี้แล้วนอกเหนือจากนี้ก็ตรงนู้นก็จะเป็นสนามใหญ่จะเป็นสนามฟุตบอลนะครับข้างหลังพี่โอเมื่อกี้ก็จะเป็นโรงยิมใหญ่ๆโรงยิมหนึ่งโรงยิมใหม่เลยนะครับแล้วก็ยิมเดิมจะอยู่ที่นู่นตอนนี้เราใช้2ยิมแล้วก็ข้างหน้านู้นก็จะเป็นสนามรักบี้ที่ออกกำลังกายที่เล่นกีฬากันส่วนใกล้ๆตรงนู้นก็จะเป็นสนามบอลเราไปดูนะครับนี่คือข้างหลังนะครับก็จะมีรักบี้คริกเก็ตซ็อกเกอร์ทุกอย่างเลยโรงเรียนนี้จะเป็นโรงเรียนคาทอลิกชายล้วนนะครับรับนักเรียนตั้งแต่เยียร์9ขึ้นไปอายุ13ปีขึ้นไปจำนวนนักเรียนตอนนี้อยู่ประมาณ900ถึง 1,000 คนนะครับเดี๋ยวผมบรีฟให้ฟังคร่าวๆกันนะครับว่าที่เซนต์จอห์นคอลเลจเนี่ยที่นี่จะมีคลับถึง63คลับคืออะไรนอกจากจะเป็นคลับกีฬาต่างๆจะเป็นไม่ว่าจะเป็นรักบี้โรลลิ่งจะเป็นซ็อกเกอร์จะเป็นบาสเกตบอลทุกอย่างแล้วเนี่ยก็จะมีตกปลาด้วยฟลายฟิชชิ่งนะครับแล้วก็นอกเหนือจะมีคลับหมากรุกนะครับมีเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นกิจกรรมแน่นมากๆวิชาที่นี่ก็จะเน้นสัมผัสจริงทำจริงนะครับอย่างภูมิศาสตร์ก็จะมีพาออกทัศนศึกษานอกสถานที่ไปเรียนรู้จากของจริงกันเลยนะครับนี่จะไปแอบดูน้องๆในห้องเรียนกัน
และโซนนี้ก็จะเป็นโซนของเทคโนโลยีนะครับน้องๆก็จะได้เรียนพวก woodwork metalwork material ต่างๆเดี๋ยวพาไปชม food technology กันต่อก็เป็นวิชาทำอาหารนอกเหนือจากเรียนรู้สารอาหารต่างๆแล้วก็จะมารู้เทคนิคการปรุงต่างๆในห้องนี้จะเป็นวิชาโรบอติกครับสำหรับน้องๆที่ชื่นชอบหุ่นยนต์โรงเรียนนี้มีให้เรียนนะครับในห้องนี้ก็จะเป็น student service นะครับก็จะมีสำหรับเป็นไกด์ให้มหาลัยต่างๆน้องๆจะเข้าคณะอะไรมหาลัยต่างๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะมีในเรื่องของจัดกิจกรรมฝึกฝนฝึกงานนะครับและนี่ก็เป็นห้องสมุดของโรงเรียนครับเซนต์จอห์นคอลเลจเป็นโรงเรียนแคทอลิกชายล้วนนะครับการดูแลใกล้ชิดมากๆเลยแล้วก็จำนวนนักเรียนไทยไม่เยอะใครสนใจมาเรียนที่นี่ติดต่อพี่ๆทีมงาน NCEA ได้ตลอดครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับHello welcome back again ค่ะแล้วก็จบไปนะคะเกี่ยวกับวิดีโอค่ะคงจะเห็นภาพกันมากขึ้นนะคะยังไงอยากให้น้องๆแล้วก็ผู้ปกครองได้ไปสัมผัสของจริงนะคะ and so we are at the end of the live today thank you so much Edward for your time and information that's very helpful Thank you, Jane and Sam and Nook for hosting me and having me. I'm a bit afraid of before having this session, but I hope we can get your students some stage. I can promise we will support your students and care for your students nicely and well. Thank you. Okay, thank you. แล้วก็เดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราพบกันในไลฟ์ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ Thank you. เรียนต่อนิวซีแลนด์กับ NCEA Study หลากหลายการเรียนและกิจกรรมในนิวซีแลนด์ทุกระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมเรียนภาษาอนุปริญญาปริญญาตรีโทเอกไปเรียนซัมเมอร์แคมป์ระยะสั้นหรือจะเป็นระยะยาว NCEA Study เรามีประสบการณ์ยาวนานถึง22ปีดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ไปสัมผัสการเรียนและใช้ชีวิตในนิวซีแลนด์สนใจติดต่อเรา NCEA Study ได้เลยนะคะแอดไลน์หรือโทรคุย 0818204627